Сбад. Ахауди? Сис. Ахауди та? Ха, хӕц. Цы хъӕуы зӕгъын мамайы? Уый циу? Зар мамы. Гогыз. Уый циу? Уый гогыз у? Не газ. Хъаз! Ракӕ-ма мамайӕн хъаз. Бабыз. Бабыз куыд кӕны? Бабас. Бап-бап-бап-бап-бап-бап. Нӕ кӕс, бабыз йӕ бабитимӕ. Хамыны цъиуӕн ратт надхор. Цъиуӕн ратт надхор. Хауӕд ӕмӕ нӕ бабызӕн дӕр ратт надхор. Гӕбыла уарзы надхор? А, Гӕбыла надхор нӕ уарзы. Гӕбыла уарзы дзидза. Да, да, да. Мама, за Ты дӕр дзидза уарзыс? Мамӕ, куыдз. Бузныг. Хӕдӕуӕн та хъаз. Хъаз надхор уарзы? Да. Хъаз дын загъта, бузныг, Амалия. Газ.